Noj qab nyob zoo rau cov niam cov txiv cov phooj ywg hlub thiab tshua txhua leej txhua tus, tsis hais tias koj yuav nyob rau lub teb chaws twg los nyob rau qhov twg uas koj los koom kuv xov xwm nyob rau ntawm Hmoob txhua yam channel. Ua ntej tshaj plaws no kuv muaj lus zoo siab thiab ua koj tsaug ntau ntau rau koj lub sij hawm tseem ceeb uas koj muab coj los koom kuv nyob rau ntawm hnub no. Xov xwm hnub no yuav muab coj los tham kuj muaj xws li hais tias txog qhov teeb meem thiab tsab cai uas President Trump thiab yuav mus tham nrog rau tsoom fwv Nplog es muab cov Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas los yog hais tias txhua txhua hom neeg, tsis hais tias koj yuav yog hom neeg Hmoob los yog hom neeg Los Tsuas, neeg dab tsi xa nyias mus rau nyias lub teb chaws, yog tias koj yog cov neeg muaj kev txhaum lossis yog koj yog cov neeg muaj teeb meem. Yog li qhov xov xwm no, cov xov xwm, cov tub hais xov xwm twb muab tshaj ntau ntau, tab sis mas raws li hnub no kuv rov qab muab los hais ib zaug ntxiv kom tseeb thiab rau peb cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws hais tias nyob li ntawm ib co laus uas lawv nyob rau hauv vaj hauv tsev thiab lawv tsis paub lus Amelikas, lawv kuj tseem tsis tau taub qees thiab hais tias qhov uas teeb meem sawv daws niaj hnub tham ntawm no yog nws tsuas muaj teeb meem los txog rau cov tib neeg uas nws tau ua kev txoj kev txhaum xws li yog nws tau mus raug txim nyob rau yav tag los lossis yog nws tau ua kev txoj kev txhaum xws li yog muag yeeb muag tshuaj, es nws ho tsis yog ib tug neeg xam xaj, nws ho yog ib tug neeg muaj npas ntsuab xwb. Yog li tsab cai los yog hais tias qhov teeb meem uas President Trump mus tham nrog rau nom tswv Nplog kuj yog hais tias xa cov tib neeg muaj kev txoj kev txhaum rov qab xwb. Cov tib neeg tsis hais tias yog Hmoob yog Nplog yog lwm lub teb chaws, koj tuaj nyob rau teb chaws Amelikas na, yog tias koj tuaj ua ib tug neeg zoo es koj tsis muaj ib qho teeb meem xws li yog raug thuv raug txim, ces koj yeej tsis raug xa. Txawm tias koj yuav muaj npas ntsuab xwb los koj yeej ua tau lub siab loj vim tias koj yeej yuav tsis raug tshawb thiab raug xa. Kom sawv daws yuav tsum to taub hais tias cov uas yuav raug tshawb thiab raug xa mas nws tsuas yog tib co neeg uas nws muaj kev txim txhaum yav tag los es nws ho tsis tau ua xam xaj. Tshuav ib qho thiab yog hais tias koj txawm ho muaj kev txim txhaum yav tag los los yog tom qab koj tawm los thiab koj nyob koj lub txim tag lawm, es koj twb ho mus ua tau xam xaj lawm no ces cov ntawd kuj tsis raug teeb meem thiab kuj tsis raug xa thiab. Cov uas yuav raug xa ces yog cov uas koj twb mus nyob txim dhau los los yog hais tias koj twb raug ntes ib zaug dhau los, koj twb muaj lub txim dhau los tab sis koj yeej nyob dhau koj lub txim lawm tab sis mas koj kuj tsis tau ua xam xaj. Cov ntawd thiaj li yog cov uas lawv yuav tshawb fawb koj rov qab mus rau koj lub teb chaws uas yug koj thiab koj tuaj ntawd vim tias koj tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no, koj tsis ua ib tug neeg zoo, ib tug pej xeem zoo rau Amelikas, yog li ntawd Amelikas thiaj li tau xav hais tias yuav muab koj xa rov qab mus xwb. Nyob li ntawm qhov kev sib tham ntawd, nyob li tsoom fwv Nplog lawv kuj tsis xav txais cov neeg uas muaj txim muaj thuv no rov qab, tab sis mas Amelikas kuj tau offer nyiaj, yog li nom tswv Nplog mas lawv tsuas ntshaw nyiaj los ntsaws hauv lub khaub hnab xwb. Nyob li ntawm cov nyiaj Amelikas offer mas luag yuav hais tias lawv tau cov nyiaj no ces yuav coj mus pab cuam rau cov neeg uas lawv tau rov qab mus lub teb chaws ntawd kom lawv txawj coj mus kawm ntaub kawm ntawv, txawj coj mus pab rau lawv kawm ntaub kawm ntawv thiab khwv noj khwv haus kom lawv tau noj tau haus. Tab sis nyob li ntawm nom tswv Nplog ces nom tswv Amelikas pab mus ces nkag tag nrho rau nom tswv Nplog lub hnab xwb, ces nom tswv Nplog thiaj li xus lees cov neeg no rov qab. Tab sis mas tsuas kom nej sawv daws to taub hais tias txawm hais tias lawv yuav lees cov neeg no rov qab los tsuas yog hais tias cov uas lawv muaj kev txoj kev txhaum xwb, ho cov neeg dawb huv txawm tias koj tsis muaj xam xaj, koj muaj npas ntsuab xwb los kom sawv daws to taub li ntawd es tsis txhob ntshai thiab. Qhov hais no yog hais tshwj xeeb rau cov laus uas nyob rau hauv vaj hauv tsev, lossis yog koj tsis paub lus Amelikas, koj tsis mloog tau Amelikas es koj tsuas mloog tau cov xov xwm Hmoob. Nyob li ntawm cov xov xwm Hmoob, cov tub xov xwm yeej hais tau tseeb kawg nkaus li lawm thiab, tab sis tshuav ib co laus uas niaj hnub nim no mas tseem txhawj xeeb kawg nkaus li thiab tseem tham, yog ib qho kev nyuaj siab rau lawv kawg nkaus li. Lawv yeej niaj hnub xav hais tias lawv yuav raug xa li xwb. Tab sis kom txhua leej txhua tus tsum to taub hais tias qhov ntawm no tsuas yog ib qho uas luag tsim tsab cai los rau cov tib neeg ua txhaum, kom cov neeg uas nyob rau lub teb chaws no los ho tsis txhob ua txoj kev txhaum ntau ntau thiab. Yog li ntawd, qhov xov xwm thiab tsab cai no nws yeej muaj tseeb tiag, tab sis mas tsuas yog los rau tus tib neeg nws muaj kev txhaum xwb. Tsis tas li ntawd xwb, ib qho uas tam sim no cov niam txiv Hmoob lossis yog ib qho xov xwm uas cov niam txiv Hmoob tam sim no uas txhawj xeeb tshaj plaws thiab tham uas tsaug tsis tau zog ces yog qhov uas xov xwm dag, uas cov neeg sau xov xwm tau dag hais tias lawv kuj tau mus puav rau lub tab laj tshav puam tshiab nyob rau lub nroog Ntxaib ntawd, es lawv tau txhom tau ntau caum txhiab leej lossis yog ntau txhiab leej neeg Nplog, neeg lwm Phab Mab, Hmoob, txhua yam txhua tsav neeg uas nyob rau hauv lub tab laj lub sij hawm ntawd. Yog li no, cov niam txiv pej xeem lossis yog cov laus tshwj xeeb tshaj uas nej yog cov uas tsis nyob rau ob lub nroog ntawd, Nyob rau qab teb qaum teb txhua txhua lub xeev uas muaj Hmoob nyob, es muaj cov neeg laus uas lawv tsis tau paub uas taug xov xwm, xws li yog World News los yog hais tias xov xwm Meskas. Yog li ntawd kuj ua rau lawv ntshai, kuj ua rau lawv txhawj xeeb, thiab lawv pw tsis tsaug zog tau ob peb hnub no. Raws li qhov xov xwm uas lawv nthuav tawm ntawd kuj yog lawv hais tawm nyob rau lub 2 hlis ntuj vas thib 15 hais tias muaj cov tub ceev xwm los yog cov nom tswv Meskas tau mus puav lub tab laj, ces kuj tau tshawb fawb rau cov tib neeg muag tshuaj los yog hais tias txhua txhua yam tshuaj los yog txhua txhua cov neeg tsis hais koj yuav mus shopping tej ntawd xwb, koj yuav mus ncig tab laj yuav khoom xwb los cov tub ceev xwm ntawd tuaj yeem muab puav thiab ntes mus tau ntau caum txhiab leej coj mus kaw los mus tshawb qhov tseeb. Yog li ntawd cov xov xwm uas cov laus hnov nyob rau hauv xov tooj cua, tsis tas li ntawd xwb nyob rau hauv YouTube cov channel uas hais xov xwm los lawv kuj yog hais tias niaj hnub txhawj xeeb kawg nkaus li pw tsis tsaug zog, ntaus foos rau qab teb qaum teb vim hais tias txhawj xeeb txog hais tias tsam ib me ntsis ho muaj tus raug txhom raug cuab coj mus es yuav tau txoj kev txhawj xeeb. Yog li cov niam cov txiv mas yog ib qho teeb meem loj rau lawv tau ob peb hnub no kawg nkaus li. Tab sis nyob li xov xwm nthuav tawm nyob rau hnub no, nyob rau nag hmo ntawd lawv kuj hais tias qhov ntawm no yog ib qho xov xwm dag xwb. Vim hais tias yog tej zaum muaj neeg ntxub ntxaug neeg ces lawv tsuas lam sau ua xov xwm dag xwb. Yog li ntawd nyob rau ntawm peb cov Hmoob hais xov xwm los peb kuj tsis tau tshawb tseeb thiab tsis tau tshwm sim ntev. Raws li cov xov xwm lawv sau ces nyob li cov neeg hais xov xwm lawv muab tshawb saib los ces zoo nkaus li yog ib yam muaj tseeb tiag li. Tab sis mas thaum tom qab lawv muab hais tawm tag ces lawv kuj mam li tau noog noog mus kuj tsis muaj tseeb. Yog li ntawd qhov teeb meem ntawm no los kuj qhia tseeb rau cov niam txiv pej xeem, tsis hais cov laus cov hluas uas nyob rau lwm lub teb chaws, xws li yog teb chaws sab nraum teb chaws Amelikas thiab, lossis yog cov nyob kiag rau hauv teb chaws Amelikas uas koj tsis nyob rau ob lub ntxoog ntxaib ntawd, es koj yog cov laus muaj hnub nyoog uas koj twb tau hnov qhov xov xwm no lawm es niaj hnub nim no koj niaj hnub nyuaj siab thiab txhawj txog, ces rov qab qhia rau koj paub tseeb tseeb hais tias qhov xov xwm ntawd tsis muaj tseeb, yog ib qho xov xwm dag xwb. Es cov Hmoob los yog hais tias cov neeg ua tab laj lawv kuj tseem nyob lawv ruaj khov lawv qub. Yog li ntawd tshaj tawm li ntawd rau peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws, tsis hais koj yuav nyob rau qhov twg uas koj los koom xov xwm ncaj nyob rau hnub no los yog hais tias tam sim no. Tsis tas li ntawd xwb, xov xwm kuj tau nthuav tawm hais tias nyob rau North Korea lossis yog nyob rau Kaus Lim qaum teb, nyob rau lawv cov xov xwm lawv kuj tau nthuav tawm rau txhua txhua tsab xov xwm nyob rau lawv lub teb chaws hais tias nyob li ntawm daim duab los yog nyob li ntawm qhov ntawm no, lawv kuj tau muaj ib tug neeg nws tua tuag lawm. Tus neeg lawv muab tua tuag nyob rau lub nag hmo dhau los ntawd vim hais tias tus neeg ntawd nws tau mus ncig teb ncig chaw nyob rau teb chaws Suav rov qab los. Yog li ntawd tsoom nom tsoom tswv los yog tias tsoom fwv thiaj li tau muab qhov quarantine rau nws hais tias kom nws yuav tsum nyob hauv tsev xwb tsis txhob tawm mus rau nrog rau cov tib neeg coob coob nyob rau sab nraud lossis yog tej niam txiv pej xeem uas nyob rau sab nraud. Nyob li lub sij hawm ntawd lawv kuj ntshai tsam ces kis kab mob rau lwm tus los yog hais tias lwm leej lwm tus tau. Yog li ntawd lawv thiaj li tau kom nws nyob rau hauv tsev xwb, tab sis qhov lawv muab nws tua ntawm no kuj yog vim hais tias nws yog ib tug neeg tsis mloog lus. Lawv kuj pom tau hais tias tub ceev xwm thiab tsoom fwv kuj pom tau hais tias nws tawm mus da dej nyob rau cov chaw da dej nyob rau sab nraud xws li yog public los yog hais tias cov chaw da dej uas tib neeg sawv daws tuaj da. Yog li ntawd lawv kuj hais tias nws tsis ua raws li lawv txoj cai, yog li lawv tus nom uas Kim Jong Un thiaj li tau tso tub ceev xwm lossis yog tau cia thab ham los yog hais tias muab nws coj los mus tua. Yog li lawv tua lawv yeej tsis zais, lawv yeej qhia tau tawm rau cov xov xwm uas nyob rau lawv lub teb chaws. Thiab tsis tas li ntawd xwb, lawv tus nom uas Kim Jong Un kuj tseem tau hais tias yog hais tias nyob rau hauv North Korea los yog hais tias lub teb chaws Kaus Lim qaum teb, yog hais tias leej twg mus ncig nyob rau cov teb chaws sab nraud, tsis hais tias yog teb chaws Suav los yog teb chaws dab tsi los ces yuav tsum tau los mus kuaj thiab yuav tsum tau los mus nyob hauv tsev xwb, lawv yeej tsis pub los. Yog hais tias lawv koj tsis mloog lawv tsab cai los yog koj tsis mloog lus ces tsis hais tias yog leej twg los yuav muab tua kom tag no na. Ho los mus tham txog xov xwm nyob rau sab Thaib teb. Nyob li ntawm sab Thaib teb, Thaib kuj tau nthuav tawm hais tias nyob li thaum lub 2 hlis ntuj vas thib 16 lossis yog lub tim 16 ntawd uas xyoo 2020 uas yog hnub vas thiv lossis yog hnub Sunday ntawd nyob rau sab Thaib teb, cov tub ceev xwm kuj tau muab cov neeg los yog tshawb fawb cov neeg uas lawv tau muag tshuaj online los yog hais tias muag tshuaj nyob rau hauv social media. Xws li yog cov tshuaj uas lawv yuav coj los noj kom yuag thiab cov tshuaj pleev plhu xws li yog cov khaub peeb thiab txhua yam ntawd, thiab los yog hais tias ib yam li cov food supplement cov ntawm no, ces lawv yuav pib tshawb fawb cov neeg uas lawv tau ua cov khoom cuav ntawm no. Vim hais tias nyob rau sab teb lawv ua cov khoom cuav no ntau tshaj plaws li, yog li ntawd cov neeg feem coob uas lawv noj tau cov tshuaj yuag lossis yog lawv thai tau cov khaub peeb cuav kuj ua rau lawv muaj teeb meem coob leej ntau tus txog rau qhov tuag tau thiab. Tsis tag li ntawd, lawv kuj yog ib co neeg uas cov tshuaj txawm hais tias nws twb tag kam nuav lawm los lawv tseem coj los muag thiab, mas yog li ntawd yog ib qho uas nws tsis zoo rau cov tib neeg, zoo rau cov uas lawv khos xas nas hauv online. Yog li ntawd, tus doctor Phuv Xua nyob rau Thaib teb nws kuj tau hais tias kom cov neeg uas koj yuav yuav tshuaj noj lossis yog koj yuav yuav tshuaj pleev, koj yuav tsum mus yuav rau ntawm tus neeg uas nws muaj license ua, rau qhov hais tias cov neeg nyob rau Thaib teb los yog hais tias cov npaum li xav nyob rau Thaib teb uas yog hais tias lawv cov tshuaj los yog hais tias lawv cov neeg ua ntawd yog ib co neeg, yog hais tias ib qho ib lub chaw ua uas yog tsis txhaum cai ces lawv tsis muaj daim license ua. Yog li ntawd koj yuav yuav tshuaj dab tsi koj yuav tsum tau mus tshawb nrhiav yuav rau ntawm tus tib neeg uas nws muaj daim license ua xwb. Tub ceev xwm los yog hais tias FBI ntawd lawv kuj tau tshaj tawm hais tias lub rau tam sim no xwb lawv twb taug tshawb tau li ntawm 500 tus neeg uas pom tau hais tias lawv tau ua cov tshuaj cuav lossis yog cov supplement cuav ntawd coj los muag, xws li yog noj rau hauv tib neeg lub cev thiab pleev tib neeg tej nqaij tej tawv ntawd uas nws yog ib co uas an ta lais lossis yog lawv yog cov neeg uas lawv commercial online lossis yog hais tias khos xas nas muag nyob rau hauv online los yog hais tias social media, hais tias lawv cov tshuaj no yog ib co zoo es lawv tau muag thiab ua business nyob rau hauv online ntawd. Yog li nyob rau sab Thaib teb tam sim no lawv Thaib kuj pib ua nruj zus rau cov khoom no vim tias sab Thaib teb nws ntau dhau heev lawm. Ces lawv kuj yog hais tias tau ntes tau coob leej xws li 500 tawm leej ntawd lawm thiab. Nyob li ntawm 40 percent uas lawv xa tawm nyob rau txawv teb chaws los lawv kuj yuav tshawb fawb, lawv twb tshawb fawb tau li ntawm 25 txhiab tug ntawd lawm thiab. Tsis tag li ntawd xwb, Thaib kuj tseem tau tshaj tawm hais tias nyob rau hauv Thaib teb qhov chaw uas Education Ministration lawv kuj tseem tau tham thiab lawv kuj tau hais tias lawv yuav xav toob kas li ntawm 10 txhiab leej cov tib neeg uas nim no paub lus Meskas, paub ntawv Meskas coj mus ua nais khu qhia lawv cov me tub me nyuam, lossis yog hais tias cov nas hias uas lawv tab tom kawm hoob qis mus tua rau hoob siab. Yog li ntawd, nyob rau sab Thaib teb tam sim no cov nais khu uas lawv paub lus Meskas thiab paub ntawv Meskas mas kuj yog hais tias tseem tsawg li ntawm 7,000 leej xwb, lawv thiaj li yuav xav hais tias lawv yuav nrhiav li ntawm 10,000 leej ntxiv. Tsis tas li ntawd xwb, lawv kuj tau hais tias lawv yuav nrhiav cov neeg uas kom tsis yog hais tias yuav paub ntawv xwb es hais tsis tau lus meej. Lawv xav tau cov tib neeg kom txawm tias koj nyob rau lub teb chaws twg los kav liam, kom koj hais lus kom koj hais kom tau kom meej thiab kom koj ho sau tau thiab es koj thiaj li yuav muaj lub peev xwm mus qhia tau rau lawv cov me nyuam yaus lossis yog lawv cov neeg kawm ntawv ntawd kom lawv thiaj li sau tau los kom lawv thiaj li hais tau thiab lub suab lus thiab ua lus Meskas thiab kom lub neej yav pem suab tom ntej no kom Thaib teb haj yam thiaj li vam meej tuaj, vim tias Thaib teb thiaj li yuav pab tau Thaib cov business kom nws loj hlob tshaj li tam sim no, vim hais tias nyob rau Thaib teb cov uas paub lus Meskas, paub ntawv Meskas kuj yog muaj coob lawm thiab tab sis yeej tsis tau txaus thiab. Yog li ntawd tam sim no lawv thiaj li tau sib tham hais tias lawv yuav txais li ntawm 10,000 leej ntawd cov uas paub lus Meskas lossis yog hais tias paub ntawv Meskas coj mus ua nais khu qhia lawv cov me tub me nyuam nas hias ntawd nyob rau hoob me me mus txog ntua rau hoob loj thiab. Mas kom hais tias lawv cov me nyuam no loj hlob los paub ntawv Thaib thiab paub lus Thaib thiab paub Meskas thiab, paub ntawv Meskas thiab paub lus Meskas thiab. Yog li ntawd thiaj li yog ib qho uas yuav zoo rau lawv lub teb lub chaw thiab thiaj li yuav vam meej sai. Lawv kuj hais li ntawd thiab. Tsis tas li ntawd xwb, xov xwm kuj tseem nthuav tawm nyob rau sab Thaib teb hais tias lub npaum li xav ua tsheb uas GM ntawd lawv yuav tau muab lub npaum li xav nyob tim sab Thaib teb thiab nyob rau peb lub teb chaws kaw, es lawv yuav rov qab coj cov lag luam lossis yog hais tias cov chaw ua tsheb ntawd rov qab coj los rau sab teb chaws Amelikas no kom hais tias Amelikas rov qab muaj lag luam ua los yog hais tias rov qab muaj hauj lwm ua li yav tag los ntawd. Yog li ntawd, nyob rau sab Thaib teb lawv twb tau sib tham hais tias lawv yuav muab cov neeg uas ua hauj lwm nyob rau lub npaum li xav GMC los yog hais tias lub npaum li xav ua tsheb no li ntawm 150 tawm leej ntawd rho tawm hauj lwm, los yog hais tias lawv yuav poob hauv lawv txoj hauj lwm, lawv yuav kaw lub npaum li xav tid. Tab sis mas yog hais tias leej twg cov uas koj ho muaj cov tsheb ntawd lawm los koj yeej tseem mus yuav tau part thiab, yog hais tias koj tseem tshuav warranty ces koj yeej tseem tau coj tau rov qab mus kho thiab. Xov xwm kuj tshaj tawm li ntawd nyob rau sab Thaib teb. Yog li ntawd ces cov neeg uas tau cov hauj lwm zoo zoo no kuj yuav poob hauj lwm thiab lauj yom. Tsis tas li ntawd xwb, xov xwm kuj tseem nthuav tawm nyob rau sab teb chaws Amelikas no hais tias muaj ib tug poj niam uas nws tau caij nyob hoom. Thaum lub sij hawm nws caij nyob hoom ntawd ces kuj muaj ib tug txiv neej zaum rau ntawm nws qub qab. Thaum lub sij hawm nws caij nyob hoom ntawd ces nws ib yam li hais tias zaum ntev ntev lawm ces mob mob duav ces nws kuj tau muab lub rooj ntawd qhau me ntsis mus ti rau tus txiv neej nram nws qub qab ces tus txiv neej nrad kuj hais tias yog ntaus lub rooj ntawm nws nrab qaum, ntaus lub rooj ntawd heev ces kuj tau hais rau nws hais tias kom nws muab lub rooj. Thaum lub sij hawm uas tus tib neeg txawj zaub mov lossis yog hais tias nqa zaub mov los, ces tus txiv neej nrad thiaj li tau hais tus poj niam ntawd hais tias kom muab lub rooj tso kom ntseg es tus txiv neej ntawd thiaj li yuav tau qhov chaw ntawd coj los tso zaub tso mov noj. Ces tus poj niam kuj tau muab lub rooj ntawd tsa rov qab ntseg lawm. Ces tom qab uas noj zaub noj mov tag ntawd ces tus poj niam twb tsis muab lub rooj ntawd rov qab qhau lawm, tab sis tus txiv neej ntawd kuj tau pheej ntaus tus poj niam ntawd lub rooj nram qab tuaj tas zog, ntaus yam sib zog kawg nkaus uas tus poj niam ntawd kuj deeg txog nws tej ib ce uas nws zoo nkaus li uas nws yuav tau mob. Yog li ntawd nws thiaj li tau hais rau tus txiv neej ntawd hais tias kom tus txiv neej ntawd tsum, tab sis tus txiv neej ntawd yeej tsis tsum li. Tus txiv neej ntawd pheej ntaus nws lub rooj ntawm nws nrab qaum qhov chaw nws zaum ntawd tas zog tas zog. Nws thiaj li tau hais rau tus neeg uas txawj zaub mov lossis yog hais tias nqa zaub mov los rau cov neeg nyob hauv nyob hoom noj ntawd hais tias kom pab hais tus txiv neej ntawd thiab es kom tus txiv neej ntawd tsum es nws thiaj li tau zoo zaum. Vim tias ua li ntawd ces tej zaum yuav muaj feem ua rau nws mob tau. Yog li ntawd tus uas los muab zaub mov rau cov passenger ntawd noj los nws kuj tsis hais li cas thiab. Yog li ntawd tus poj niam ntawd kuj yog tias chim kawg nkaus li, nws thiaj li tau muab nws lub xov tooj coj los thaij tus txiv neej ntawd, hais tias kom tus txiv neej ntawd tsum. Yog tus txiv neej ntawd tsis tsum ces nws yuav muab tso, tab sis tus txiv neej ntawd yeej tsis kam tsum. Tus txiv neej ntawd pheej tab muab ntaus nws lub rooj nraum nrab qaum vim tias tus txiv neej ntawd chim hais tias nws muab qhau mus ze, tab sis tom qab noj mov tag ntawd nws twb tsis qhau lawm. Yog li ntawd tam sim no qhov ntawd nws kuj muab post rau hauv social media es kom sawv daws tau paub. Yog li ntawd cov niam txiv kwv tij neej tsa uas nej ho caij caij nyob hoom, lam muab tham li no xwb, kuv kuj yuav tsis tham kom tag nrho lub npe thiab kuv kuj yuav tsis tham tag nrho hais tias yog qhov twg thiab qhov twg, tsuas yog muab tham li no los qhia rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa paub hais tias yog tias koj caij nyob hoom muaj neeg ua phem rau koj ces koj yuav tau hais thiab. Tsis tas li ntawd, ntshe yuav tau ntse thiab yuav tau muab thaij cia coj los hais thiab. Es qhov teeb meem ntawm no kuj tsis yog tshwm sim rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, kuj yog hais tias cov neeg Amelikas xwb lossis yog cov neeg tawv dawb xwb. Yog li ntawd kuv kuj muab los tshaj tawm me ntsis li no ib nyuag qhov xov xwm nyob rau ib lub teb chaws los rau cov peb cov ua niam ua txiv ua phooj ywg tau mloog thiab hais tias hnub no muaj dab tsi tshwm sim xwb. Yog li ntawd kawg no kuj zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau rau nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus uas nej los koom nyob rau ntawm kuv channel no lossis yog hais tias mloog xov xwm thiab neej neeg dab neeg nyob rau hauv kuv channel ntawm no. Kuv muaj lus zoo siab thiab ua nej sawv daws tsaug ntau ntau uas nej muab lub sij hawm los koom kuv. Kawg no thov kom peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws tsuas tau txais txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam li ho sib ntsib dua. Es seb yav tom ntej no xov xwm ho yuav nthuav tawm li cas txuas ntxiv mus thiab, peb mam ho rov qab coj los tham. Ua tsaug rau koj lub sij hawm.